Selamat datang kembali ya di pembahasan mendalam kita. Hari ini kita punya materi yang menarik banget nih. Dari Nassim Nicholas Taleb, bukunya Fooled by Randomness. Kita mau fokus ke bagian kedua, judulnya juga, wah, provokatif. Monyet mengetik di mesin tik. Betul. Dan sumber ini tuh intinya ngasih peringatan keras gitu loh. Kayak, hei hati-hati, sebagian besar cerita sukses yang kita dengar itu bisa jadi ya cuma fata morgana statistik aja. Fata Morgana statistik ya. Ya, kita ini kan gampang banget kagum sama pemenang, ya kan? Seringnya kita nggak sadar kalau kemenangan mereka itu mungkin lebih banyak karena untung-untungan aja, bukan karena hebat banget. Nah, misi kita kali ini ya ngebongkar ini nih, bias survivorship namanya. Oke. Monyet mengetik, analogi ini, wah, bener-bener bikin mikir ya. Jadi katanya kalau ada monyet, jumlahnya banyak banget, terus ngetik ngawur aja gitu di mesin tik. Iya, ngasal aja gitu. Nah, salah satunya itu secara kebetulan. Mungkin aja suatu saat bisa menghasilkan mahakarya, kayak Iliad. Tapi, nah ini pertanyaannya, apa kita mau taruhan gitu? Kalau monyet yang sama ini bakal bisa nulis Odisi selanjutnya? Kayak enggak ya? Tepat sekali. Itu dia intinya. Itu inti dari apa yang disebut bias survivorship. Kita tuh fokusnya cuma ke si pemenang, monyet yang ya kebetulan aja sukses ngetik Iliad. Yang kelihatan sukses aja ya? Betul. Kita sama sekali nggak ngeliat atau bahkan nggak tahu ada jutaan monyet lain yang hasilnya ya cuma ketikan sampah aja. Dan mereka ini udah hilang, nggak kelihatan. Kegagalan itu seringkali ya tersembunyi, terkubur gitu aja. Jadinya pandangan kita soal peluang sukses, soal skill, itu jadi gimana ya, jadi bias banget. Ada kuburan gede banget isinya kegagalan yang kita abaikan. Wah, iya. Ini kalau dipikir-pikir kejadian di mana-mana ya. Misalnya buku-buku soal sukses finansial, kayak The Millionaire Next Door itu. Ya, yang gitu-gitu. Tapi, apa jangan-jangan buku itu cuma ngeliatin yang berhasil aja, yang jadi survivor? Mungkin yang berhasil itu karena pas banget kondisi pasarnya lagi bagus misalnya. Ya, Lagi bull market gede. Bukan semata-mata strateginya ajaib. Gimana sama yang pakai strategi mirip tapi ya amblas gitu? persis. Itu pertanyaan kritisnya. Atau contoh lain nih yang kuat banget. Evaluasi manajer investasi. Kita lihat, wah, ada manajer investasi kinerjanya keren banget beberapa tahun terakhir. Kelihatannya jago banget kan? Ya, pasti mikirnya gitu. Tapi kita suka lupa. Dia itu mungkin cuma satu dari ribuan yang mulai barengan. Yang lain, banyak yang bangkrut, gagal total, terus datanya hilang aja dari peredaran, nggak dihitung lagi. Sumber ini malah nyeritain trik penipuan klasik loh. Jadi ada orang ngirim surat prediksi pasar. Prediksi A ke 5.000 orang, prediksi B ke 5.000 orang lain. Oke, terus? Bulan depannya, dia cuma ngirim lagi ke grup yang prediksinya kemarin benar. Ulangi lagi, saring lagi, terus saja begitu. Sampai akhirnya tersisa sekelompok kecil orang yang ngelihat si penipu ini kayak peramal jenius, rekam jejaknya sempurna. Padahal itu murni-murni hasil seleksi acak keberuntungan aja. Astaga, gila juga ya cara kerjanya. Nah, ini nyambung ke ide lain di bagian ini kan ya, soal fenomena non-linear dalam hidup. Betul, non-linearitas. Di mana keuntungan kecil di awal, kadang ya karena untung aja, bisa jadi pemicu kesuksesan yang gede banget di akhir, beda hasilnya bisa jauh banget. Ini bikin si pemenang, si survivor tadi, kelihatan jauh lebih hebat dari kenyataannya. Makin memperkuat bias kita dong. Iya, non-linear itu artinya gitu. Hasil akhirnya nggak proporsional sama penyebab awalnya. Sedikit aja keberuntungan di momen yang pas, itu bisa memicu efek bola salju. Suksesnya jadi masif. Nah, kita jadi makin silau kan lihat hasilnya, terus makin yakin kalau dia emang super hebat. Padahal, coba deh pikirin, raksasa teknologi kayak, ya sebut aja Bill Gates gitu. Seberapa besar sih peran keberuntungan awal sama efek jaringan dibanding skill murninya dia? Susah kan misahinnya? Bener juga sih. Nah, selain bias survivorship sama non-linear ini, ada lagi jebakan lain yang disebut data mining. Gitu ya? Ya, data mining. Itu tuh kayak kita sengaja atau nggak sengaja ngorek-ngorek data yang banyak banget, terus kita cari-cari pola, dicocok-cocokin, sampai akhirnya nemu sesuatu yang kelihatannya, wah, signifikan nih secara statistik. Padahal, ya cuma kebetulan aja munculnya di data itu. Contohnya gimana tuh? Contoh klasiknya tuh orang yang nyari-nyari kode rahasia di kitab suci atau teks kuno buat meramal kejadian masa depan.
Kalau datanya segede itu, terus kita bebas nyari korelasi apa aja, ya pasti deh bakal nemu pola-pola palsu yang kelihatannya cocok. Itu jebakan data mining. Oke, oke, paham. Ini semua menarik banget sih, tapi terus apa artinya ini semua buat kita sehari-hari? Kenapa kita perlu peduli soal monyet ngetik lah, bias survivorship lah, data mining lah? Yang kita baca. Jadi lebih waspada gitu ya? Ya, jadi kita terdorong buat selalu nanya, oke, ini cerita sukses, tapi seberapa besar peran keberuntungan di sini? Terus, mana bagian cerita yang nggak kelihatan? Mana nih monyet-monyet lain yang gagal ngetik Iliad dan udah terkubur nggak diceritain? Jadi intinya kita ini sering banget ya salah menilai mana yang beneran skill, mana yang cuma hoki. Karena kita fokusnya cuma ke puncak gunung es kesuksesan itu. Cuma lihat para penyintas, para survivor, dan kita abai sama dasar gunung es kegagalan yang mungkin jauh lebih gede di bawah permukaan air. Kita terpesona sama si monyet yang kebetulan ngetik Iliad itu tadi. Tepat sekali. Kita terpukau sama cerita yang bagus, cerita pemenang. Nah, sebagai penutup nih ya, mungkin ada satu pertanyaan lanjutan buat Anda renungkan bareng-bareng. Ini dibangun dari materi tadi. Pertanyaannya gini, kalau bias ini sebegitu kuatnya ngerasuk cara kita ngelihat dunia, gimana caranya kita bisa secara adil gitu mengevaluasi kinerja di masa lalu? Gimana tuh maksudnya? Ya, entah itu kinerja seseorang, kinerja strategi bisnis, atau bahkan sebuah ide. Gimana kita nilai itu secara fair? Mungkin pertanyaannya bukan cuma sekedar, wah orang ini hebat ya, atau strategi ini bagus ya. Tapi lebih ke, oke, di bidang ini seberapa besar sih biasanya faktor keberuntungan bermain? Dan seberapa besar kuburan tak terlihat yang isinya kegagalan-kegagalan yang belum kita perhitungkan dalam menilai si pemenang ini? Wah, pertanyaan yang dalam tuh. Bikin mikir banget. Oke deh, pertanyaan reflektif yang bagus sekali buat dibawa pulang. Sampai jumpa lagi di pembahasan mendalam kita berikutnya.